Prova, Sorrici, prova, prova. Buonasera. E non va bene Cazzo quello è veloce il drago Non sta Perchè stai caricando Porca puttana domani Dai vola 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 Oh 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 piccola chetti Oh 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 piccola chetti Ok l'ho preso è quello che mi portavo Na merda E uno Ecco Dai non ti avvicinare Vola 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 Oh Uh, mi fa cagare tutto Ah, signor Calamet La tua poda Voliamo? Che dice? Ok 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 Prego Calamet Guardami, vola Che odio che sei Calamet Voli per piacere Ok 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 oh gg uuuu daggia guys ha pedagliato la goda ok no l'ho dato l'uccide oh xd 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 Sì